Ndai FN Studio 11 hta e anhte shang nang hkan e hkan shang chyai hkawm na ndai hku byin taw ai, ndai step sequencer hta e shawoi byin taw ai hku n rai taw ai, ndai hku byin taw ai, nga jang anhte shawoi na hku bai di mayu nga jang, file kaw sa na, dai file kaw sa ngut ai hte, left click htawk dat na, htawk dat ngut ai hte, ndai new from template nga kaw sa na, sa jang ndai shi tan taw ndai de sa na, ndai de sa na e, ya ndai maga de e, ndai basic ngu ai shara kaw e anhte wa galaw dat na. Ndai basic nga shara kaw e, ya na zawn, shara wa la nna left click jaw dat jang, ndai mi na re ai hku re, mat na hku re. Anhte ndai playlist ntsa hta e ndai hku awan pat kau jang, anhte na madum gaw awan, anhte na madum gaw pat tawn ai awan gaw nsen n pru masai, hpaw tawn jang gaw hpaw tawn ai wa nsen pru ai. Dan ai hpe anhte gaw solo galaw mayu jang, right click, mouse kaw na right click di dat jang, ndai lahkawng wan pat masai, ndai wa hta awan sa ai. Kalang bai shaprai mayu jang, right click bai di dat jang mung mai ai. Dai ni sha, control left click di jang mung, anhte lata ai wa gaw solo byin mat ai. Control left click bai di dat jang, bai shaprai ai re. Ndai step sequencer hta anhte ni gaw solo galaw mayu nga jang, control left click di jang, ndai lawu na awan ni pat mat jang gaw, shi gaw solo byin mat sai. Control left click bai di jang gaw, shi gaw solo shaprai mat sai. Ndai hku awan pat kau jang mung, nsen n sa mat sai. Nsen sa hkum yu jang, ndai hku awan bai hkan hpaw yang, nsen bai sa wa ai. Ndai gaw step sequencer kaw. Ndai mixer kaw mung anhte lata tawn ai, ndai hku tinang lata tawn ai hpe solo galaw mayu jang, keyboard kaw na S hpe dip dat u. Dan jang ndai maga de na awan ni n sa mat sai. Ndai lata tawn ai insert one sha solo byin mat sai. S bai dip dat jang, bai shaprai mat sai hku re. Dai ni sha right click di jang mung, lata tawn ai solo byin mat ai. Right click bai di jang shaprai kau ai. Right click di jang solo byin ai, right click di jang bai shaprai kau ai. Ya ndai channel kaw shara la na, left click di dat na, di dat na, ndai add one nga ndai maga de sa hkrai sa na, sa hkrai sa na, ya ndai hammer nga hpe anhte hkaja ga, ya anhte hkaja ga nga yang, ndai wa kaw e melody naw ka na, melody ka jang gaw galoi mung ndai piano roll hte e ka na hku re ai. Ndai velocity kaw na nsen hpe ya na zawn wa kasup da na, nsen madat yu ga. Ya anhte gaw, ndai hammer ndai kaw e sa na me e ya na zawn, ndai hku mu sai. Ndai hpe e anhte automation hkaja na hku re ai. Automation ngu hpa re ai nga yang, anhte na ra ai nsen hpe e design soi ai hku rai sai. Ya ndai kaw, ndai kaw anhte wa, ndai hku wa kajam jang kajam ai hku nsen galai shai wa ai. Dai hpe right click di dat na automation, dai create automation nga kaw e sa u. Dan jang anhte ndai playlist ntsa hta e, ya na zawn ndai hkrat wa ai. Hkrat wa hpe anhte gaw, ya na zawn ndai hku hkrat wa ai. Ndai hkrat wa hpe anhte gaw, ndai point nga ai, ndai wa kaw ya na zawn lata hte kra wa jang, ndai hku ntsa, nsen gaw ndai ntsa kaw na la na nga yang, ndai hku wa tawn da na. Dai hpe, right, tinang ndai kaw e tawn da mayu jang, right click di dat na, nsen hpe ndai, ndaram bai shanyen mayu sai, ndaram bai di dat. Ndai kaw e tawn da na jang, ndaram bai di dat. Dan na ndaram tawn na jang, ndaram bai di dat. Tinang kam ai hku wa mai kajam la ai hku re ai. Ya madat yu ga. Ndai automation hpe anhte n ra ai bai la kau na rai jang gaw, Ya ndai browser kaw na me, ndai current project nga hpe dip dat na, dip dat jang, ndai pattern nga hpe shang na, shang ngut sai nga jang, ndai wa initialize control nga hpe, dai hpe dip dat na, dip dat na, ndai wa ya hkrat wa ndai hammer filter nga ndai hpe delete event galaw kaw na. Dai hku galaw ngut sai nga jang, ya ndai kaw mung, ya mu taw ndai hammer ndai gaw yu yu nsen htan re. Ya anhte effect myit na hku automation galaw dat ai, ndai wa galaw dat jang gaw, ya ndai kaw e, ndai wa step sequencer ndai wa wa kra daw re. Ndai wa hpe right click di na ndai delete di dat jang gaw, delete di dat jang gaw, mat mat na hku re. Ya ndai playlist ntsa kaw mung mat mat sai hku re. Hpa mu masai. Ya kalang bai anhte effect kaga bai bang mayu sai nga jang, ndai wa kaw sa na, ndai wa kaw sa na e, anhte ni gaw, ya ndai mu daw, ndai volume nga shara kaw e, anhte ni dip dat jang, ndai hku bau hkra wa, ndai hku bau hkra wa jang, ndai hkaw na kam ai lata la u, filter 1 frequency nga hpe, ya na zawn wa lata la sai nga jang, anhte ni gaw shi hpe bungli galaw hkawm yu jang, ndai lawu na, ndai wa hpe awan wa hpaw ra, ndai wa hpe hpaw dat na, dai ngut jang, ndai tempo hpe wa hpaw na, hpaw ngut sai nga jang, ndai maga de na, ndai snap nga hpe ma ya na zawn awan wa hpaw da na. Dai hku rai ngut sai nga jang gaw, anhte gaw ndai kaw, ndai point hpe, ya ndai point hpe anhte gaw htaw ntsa kaw tawn na i, grau kaw tawn na i, anhte na lata hta re, anhte na idea hta re ai hku re. Dai hpe anhte gaw gara hku design soi na, right click hte tinang ra ai shara kaw wa kahtawk na, right click hte tinang shara kaw ra ai shara kaw wa yu na. Ya ndai, na hku wa soi ngut sai nga jang, ndai yu ga. Nsen gaw, lai mi bai shai mat sai. Dai hpe anhte ndai ntsa na, dai wa wa kajam na, dai wa wa kajam na, nsen ndai yu ga. Nsen gaw shai hkrai shai ma wa ai. Ndai gaw anhte ya ndai point nga ai gaw, ndai point nga ai shara gaw, right click hkawk dat jang, ndai bau hkra wa ai. Ndai bau hkra wa jang, anhte gaw, ya ndai loop start nga ndai wa hpe bai, wa lata ga. Wa lata dat jang, kana ya ndai htum ai, ndai point ndai htum ai shara gaw, right click bai dip na. Right click bai dip dat na ndai sustain loop end nga, ndai shara gaw bai wa jaw dat na. Wa jaw dat jang, madat yu ga. Nsen galai mat sai, anhte ni gaw, ndai hpe ya ndai shara gaw ai, sha sa na e, create automation wa galaw dat na. Dan jang anhte ndai de, ndai gaw ndai hkra wa sai, ndai hkra wa jang mung anhte ra ai hku, anhte wa kajam la ga. Dai hku rai sai hku re. Ya anhte ni gaw automation hte design law hkra mai soi ai. Ya ndai hkan e rawng ai mahkra hpe anhte ni gaw ya na zawn right click hte wa di na create automation wa mai galaw ai. Kalang bai tsun ai gaw, ndai gaw shang dat hte ya na zawn, ndai pru wa jang, ndai hpe n gyi kau dat jang, ya ndai mung mu taw ai. Lahkawng, lahkawng hkrat wa, ndai wa gaw kaji taw na anhte n mu taw hku re. Ndai wa hpe mung anhte ni gaw ndai function nga kaw e sa na anhte ni, ya ndai function nga kaw e sa jang, ndai kaw e, ndai kaw gade wa tawn na anhte ni 3 ram tawn da na i. Ya ndai kaw e, ndai off nga kaw e right click di dat jang, ndai di jang, ndai create automation nga ai, dai hpe mung automation mai kasup ai. jang, ndai gaw, tinang ra ai shara gaw right click di na, wa mai kasup ai. Dai wa gaw sa jang gaw, arpeggio ni mu daw hku rai ya na hku sa jang, ya anhte gaw mixer hpe bai, mixer kaw na bai lang yu ga. Ndai mixer kaw na ya ndai master hpe, ndai master hpe select jaw da, de lu ndai shara gaw, man ai shara gaw, anhte ni right click di dat. Ndai gaw right click di dat jang, ndai create automation nga hkrat wa ai. Dai hpe anhte dip dat jang, anhte mahkawn hpe, shi gaw ndai automation gaw mute mai galaw ai wa re ndai wa gaw, man ndai shara, ndai gaw mute galaw yang, right click di dat na, tinang ra ai shara gaw bai, right click wa kahtawk na, wa kahtawk na tinang ra ai ndai, ndai hte ra jang, ndai hte di na, ndai gaw bai di dat jang, ya ndai gaw gaw mute kaba law a byin mat na re ndai ga, ndai yawng dum da ni yawng mute byin mat na. Ndai hku ndai mute galaw mi jang, anhte ndai hku wa mai kasup ai. Ndai wa kaw mung, anhte ni, ndai shara kaw mung, right click di dat jang, ndai create automation nga bau hkrat wa ai. Dai hpe anhte kahtawk dat jang, ya na zawn, ndai de mung, ndai playlist ntsa kaw shara wa la zawn, ndai step sequencer hta mung, master pitch nga hkrat wa hku re. Anhte ni gaw, lama ma hpe la shagu na gaw jat hkai jat wa na hku re, step sequencer gaw. Ndai hpe anhte wa kasup ga nga yang, ndai hpe bai madat yu ga. Ndai gaw, master hpe anhte kajam da majaw, ndai gaw yu dat ai hte. Dai hku rai taw na hku re.